Samuel, yate toi kile ahise? Customer ke eneka koi. Ki koa? Cha ekta cup anibi. Yate nahoina utate bohibi. Kile? Dusra customer ahibole ase to. Cha ahibole dibi na. Apni boha jaga te bohibole ase, ja utate jaina bohibi. Tate jabi koa. Oh, ahise sir, kiman jon ase? Moi khan tinjon. Please yate bohibi. Thik ase. Suyon, apni? Hoi, ki hoise? Utu chukra tu toi laga boyfriend ase naki? Nahoi moi la boyfriend. Misa nakobi. Eku nahoi, toi jun eneka daki ase koile tu bhal pra dakibi. Apni thik koise. Moi jun bhal pra hi daki ase. Apni pra nakoile bi moi jun tu bhal pra hi daki ase. Tu apni tai laga boyfriend ase naki? Jai jabi? Yes. Jaise, etia tu moi tai la boyfriend hoi jabo. Apni moi laga boyfriend ke kile kidaise? Tai misa misi kotha koise to moi jun daki ase koi kena moi etu pra kidai dise. Apni tu moi laga boyfriend ase naki? Tu nahoi naki? Hoi jabo. Moi ke nalagi. Tu ki lagi? Kobi na. Rukibi.